hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Marolopolop tu debata maho, ale sadok tanoon, endehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu mamadok debata, tung nasokal do akka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsobatuho akka musum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, didok hatam do, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor seaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot, silehononmu tu akka na porsea diho. Amen. Udul mam. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata, natar surat Pesalmen bidu 100 ayat 2. Oloi hamu ma Jahoba marhite-hite las niroha, robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop, hujaha sahalinai. Oloi hamu ma Jahoba marhite-hite las niroha, robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop. Songoni masahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon nahobar tupati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Marede mahita.
pauduk marohata, tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami, halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahin hami. Dibaheni, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam, jalanunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalausim, ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Tajahama hatani debata, turpuk epistel ari mingguon, na tersurat di Sada Kronika bidu saplonom, ayat 20 sahatu tolu puluonom, tajahama secara merespon surya. Hamu ale akka margane akka bangso, say lehon hamu matu Jahoba, lehon hamu matututu Jahoba hamuliaon, dohot hagugoon. Rayan maradopon ibana, ale isini sadok tanoon, hot maatong portibion, dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti rodi isina, marolopolop maladangi rodi nasa nadisi. Madok mauliate mahamu di Jahoba, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng-leleng nado asi ni rohanai.
tinuji majahoba debata ni Israel. Sian na saingan saha rodi saleleng-leleng na. Jalarim bangsoi madok. Amen. Jala puji-pujian di Jahoba. Songonima sahatna. Martua maakana tumangihon hatani debata. Jala naupiopsa. Amen. Marede mahita. Hatidako mahapursiaw tay songon na hinatidako ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo suatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinuhun ni si Maria nagabe-gabe siantoni parbadia andorang sohabuhan ido tuhata natumaw na birnit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tu benaturu dumditanom namulak mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pemulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasan di dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Kor remaja.
Kor punguan ina marvelous. Tabegema tikting ni huriata najinahahon ni inang situa dorti sianipan. Salom. Nalau patakason titing namasa di huriata hujaha hoka mima naparjolo
goar ni minggutta sadarion ima minggu jubilate. Namar lapatan, marulupolup tu debatama ale sandok tanoon di pesalmen ono pulonom ayat sada. Topik jamita, las rohaku jala marulupolup suaraku. Napaduahon, titing parjolo dohot paduahon, na naing marbagas. Naing majalo, pasu-pasu perbagason ma ima. Dio Arnold Simatupang, anak ni amata Albiner Simatupang nahinan, tubuh ni inata Risma silalahi nahinan, ruas ni Huria HKBP Balikpapan Baru, Resort Balikpapan Baru, dohot Oroana, ima Ruth Damayanti Simamora, boru ni amata Antonius Simamora nahinan, tubuh ni inata Lenteria Sitorus, ruas ni Huria HKBP Selipi, Resort Selipi, pasu-pasu perbagason di Patupa di HKBP Balikpapan Baru di hari Sabtu 2 Mei 2026 masuk pukul siawita tatangnya koma asa di pasu-pasu tuhatta saluhut ulauni. Napatuluhon pembubaran kontingen paduan suara. Di hari Kamis 23 April 2026, nunga di Patupa pembubaran kontingen paduan suara dalam rangka Festival Kor Gabungan Jubileum 50 tahun HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Di pasah nasida do hasil kejuaraan itu huriatta godangna 4 juta rupiah. Dohot 1 unit kipas uap senilai 5.349.000 atas goarni sudir ruas dohot parhalado dohonon nami ma mauliate tu ruas dohot kontingen paduan suarai. Napaupaton PHD Parepuan di hari Senin marsogot 27 April 2026 di Patupado PHD Parepuan maringanan di Sopo Metmet masuk pukul 10 wita pinangidohon matu sudip Parepuan ni huriata asa maddohoti ulauni nama kasuhuton ima punguan ina Kamis. Napalimahon pertanyaan sektor. Di hari Selasa 28 April 2026 di sektor Jerusalem maringanan dibagas ni keluarga amang kembar Jackson Simanjuntak inang Karina Pangaribuan. Alamat kebaktian di Patupa di Sopo Metmet. B di hari Rabu 20 April 2026 di sektor Nasaret maringanan di Bagasni keluarga amang Surya Manto Saragi inang Nurmina Burusilai. Alamat Perum Laksana Kencana Indah Blok W nomor Pitu Sipinggan. Pinangidohon ma tusude ruasian sektor Jerusalem dohot sektor Nasaret asa maddohoti pertanyangani. Napaonopon para mingguan botari. Mamuka minggu naro 3 Mei 2026 patupaon ni huriata ma parmingguan botari masuk pukul 10 wita. Hombar tu si pinangidohon ma tu ketua Dewan Koinonia dohot marturia asa para dehon pakkobasi tu ulauni.
napapituhon amplop dana di hari Minggu naro 3 Mei 2026 dohot 10 Mei 2026 dung sipul jamita di patupa huriata do papungu amplop dana tu operasional huria. Napawaluhon periodisasi ganup seksi. Pinangidohon tu ketua Dewan Koinonia, ketua Dewan Marturia, dohot ketua Dewan Diakonia, asa manguluhon rapot periodisasi di ganup seksi nani uluanna. Patupaon mapelantikan seksi periode 2026-2020. Ima di Parmingguan Botari 3 Mei 2026. Goar ni akka seksi luma bak menama di pasahat di hari Kamis 30 Mei 2026. Sia panitia tahun pengajaran iman 2026. Nunga adongbe panitia inti tahun pengajaran IMA HKBP Balikpapan Baru tahun 2026. IMA Ketua Willem Nababan, Sekretaris Frans Dani Situmorang, Bendahara Aprina Nababan. Laho pasikopon susunan panitia pinangidohon matu ganup sektor asa mamilit nagabe seksi dana, seksi perlombaan, seksi konsumsi, dohot seksi basar, patupaon do pelantikan panitia di hari Kamis 10 Mei 2026. Ibadah ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus laos papungu amplop dana dohita tu panitia tahun pengajaran iman di Huriatta. Napasapuluhon Bibel Camp remaja. Di Patupado Bibel Camp remaja ni Huriatta di hari Senin saat tu hari Rabu 15 saat 17 Juni 2026. Di Bukit Kebo. Laho mendukung ulauni di patupa seksi remaja do basar doho parkir. Ima di hari Minggu sadarion 26 April 2026, 3 Mei 2026, 10 Mei 2026. Dohot 17 Mei 2026. Atong tatupahima ulauni Huriatta. 10 sada ulang tahun kelahiran doho perkawinan. Parhalado doho sudi ruasni Huria. Pasahaton selamat ulang tahun ma kelahiran dohot perkawinan tu sudi ruasni Huria HKBP Balikpapan Baru. Nama kalason di bagasan samingguon 26 April 1 2 Mei 2026. Sai pabotohonommu ma do sai pabotohonommu do tuahu dalan hanguluan sun malas niroha diadopan nibuhim aka hasudungan niroha masa disiamummu saliling nililingna tersurat di Psalm 10 ayat 10 sada. Warta keuangan doho warta naso ni jahahon boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru doho sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima sahat nititing ni Huriatta di bagasan minggon di pasu-pasu tuhatta mahita saluhutna. Amin.
syukur punguan ama. Papungu pilihan sada A, dohot sada B, huhut maret de mahita.
Jehovah de batanami naing tumayo kata mahami di parsobaon di minggu sadarion. Usehon mato dimi di hami kanup marsada-sada. Marhita to dim lambang atu si hami di hatam. Jala to dimi nang pargui ho kami. Lahu mangulah ho katam di ngulu nami si kanupari. Mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho. Amen. Horas madita salhuna. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion ima di minggu jubilate tarsurat di ulau ni apostel bidu 2 mamuka masian ayat 22 sahat rodi ayat 20 walu songono mahatan itu hata. Hamu akahalak Israel tangiho kamu mahataon. Di patat dapo debatado Tuhamu Jesus nasian Nazareti hinorhon ni hagogoon halongangan doho tada akan napinatupan ni debata di tonga-tonga muna songon naong binoto munay marhite sian tangan di naso marpatiki digatukon jala di pusahamu ibana dung di pasahat debata sia tahina nahot i dohot sian pamotoan nahian ibana do dipahehe debata dung di har-hari bernit ni hamatean aida dan hatiopan hamateani ibana ay marhahona tu ibana do padok ni si Daud totong do huida tu haki di joloku ay di siamuku do ibana asa unang humor di tau alani i las do rohaku jala marolopolop soaraku dagiku pemaradia do huhut makirim aidang pasobuamu diriku di Banua Toru jaladang luasomu nabadia mimar nida habusuhon nunga di pabotoho kotuau akadalan honguluan gohanmu doau halalas ni roha dia dopan mi ido sahatna hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di partikianon amanginang molo tabereng adorang sotur pukon di patorang dodisi pabua akasisean ni Tuhan Yesus dung di bereng nasida mate tarsilang Yesus dungi dikubur nasida hehe Yesusi jala pajupang dohot nasida songon sisean alai tu budope di bagasan rohana sida biar ni roha. Ala songo Yesus guru ni nasida mate do. Adong do rasa biar di tonga-tonga ni hadirionnya kasih siani sautung manon. Sarupa songo Yesusi ngolu nami. Alai songo na pinasahat ni Yesus molodung manai kibana narodo museto di parbadia tunasida laho mapargogoihon sudia kasisiani asa marbarita nauli nasida mabarita hon taringo tu Yesus do anak ni debata si paluai dung saorto dini debata lewat peristiwa hari Pentakosta di sido mulai marjamita masih Petrus nang pe akahalak Yahudi na mamereng ditiki di dokodo na mabuk do nasida. Ala ditiki dung disonggopi to di inasida, di pabuan nasida do pabahenan ni debata. Alay marhite aka bahasa na meragam-ragam. Jadi adong do madok nasida na mabuk do ina. Dung dibuhay si Petrus marjamita, di pabuan matu nasida. Di patorang mak songon na didok na nakaning at dihata ni debata na tatangi honi. Songo jamita dihita di bagasan minggu sadarion. Ia Yesus na sian Nazareti. Di pabuado identitas asli ni Yesusi na sian Nazaret na dimaksud na. Naong di parsilakoni. Naong di patuduhon marhite hagogoon. Marhite tada di patadapo debatado Tuhamuna. Tuhan memperkenalkan itu. Nang mate ibana. Jala di dokodo
Pabua marhite saluhu nei diboto debatado na masay. Na dipahehe debatado ruar Jesus sian haberniton ni hamatean. Jala pola ido na ni si David manang si Daud mulai sian ayat 25 sahatu ayat 20 alu. Paka tidak konon na. Pabua sian narobi PHP nunga di pabua taringo tu Jesus. Taringo tu Mesias si paluai jala hibul doi. Semuanya sempurna ada di dalam Yesus Kristus. Yang dari semula telah diberitakan, dinubuatkan, dan semua kegenapannya ada dalam diri Yesus Kristus. Asa dia duneng dohonon naka manginangi tonga-tonga di parsaurata di partikianon. Dung di pasahat si Petrus taringo tu hadirion ni Jesusi. Na mula na mabiar halaki. Alai gabi barani do makatidakon. Gabi do kodohami do sitidangi. Kami menyaksikan itu. Bahwa Yesus benar-benar anak Allah. Dia benar-benar juru selamat. Jala duksai di pasahat si Petrusi. Gabi torob do nasida. Na porsea. Jala tardidi di partikiani. Awalnya orang Yahudi itu menutup hati, menutup telinga mereka. Mereka tidak mau menerima bahwa Yesus itulah Mesias yang dijanjikan itu. Mereka menutup hati terhadap kebenaran akan siapa Yesus yang sebenarnya. Karena mereka menutup hati akan kebenaran, sehingga mereka tidak mengenal siapa Mesias, siapa Yesus sang juru selamat itu. Molonunga ditutup rohana sian hasitongan. Gabedang boy bedi bereng hasitongani. Karena hatinya sudah tertutup akan kebenaran itu. Ido bena mulai tonga-tonga ni parsarat tapi akan manginang. Yang namanya mempercayai itu sulit ya. Kadang ada orang yang berprinsip sekali tidak percaya. Saliling nape dak persiabe ragu nama. Ale mulu sehali dipercaya langganan nama. Ketika hati mau dibuka untuk satu kebenaran akan Kristus, dia akan mampu untuk melihat kenyataan tentang kebenaran itu. Tapi ketika hatinya ditutup untuk melihat kebenaran, dang jalon nabe, dang idaun nabe, nang pinatupan ni hasit tongani manang Yesus Kristusi. Tabereng mamuse marhite hata ni debata di parsorata di tikion. Bahwa nama satu Yesusi sian pamotoan ni debatadoi. Di patadapod debatado. Tuhan tahu tentang itu, menunjukkan tentang itu, menjelaskan tentang itu bahwa dari semula Tuhanlah yang menentukannya. Diboto debatado. Kalau dalam Alkitabnya Tuhan yang sendiri yang menyerahkan. Sepengetahuan Tuhan. Bahwa HP di ngolut tahun. Dan adong naso pamotoan ni debata. Sudah siapa motoan na do? Naiko mekel pehita, naiko tarilu pehita, nasolot pe di bagasa rohata, mananga pe nang si pikirata, parabinoto de debata disi. Ada ngadong nabuni, siya nadopan di debata. Siya nadopan di sesama jol madohita, dang taboto hanay bagasa rohaka manginangate. Alayang gusa debatado, dang ngadong nabuni. Semuanya ada dalam penglihatan Tuhan. Ido bena ido ko si Daud manang si David. Mole do konibana di ayat 25 totong do huida tu haki di joloku ayat di siamuku do ibana asa unang humor di tau. Dia menyadari bahwa dalam kehidupannya Tuhan senantiasa ada berada bersama-sama dengan dia. Rabdo doho debata. Di jolona manang di siamun nape alani dang tagamo ni bana irokon gabe humordit.
Asa nengi dodong dohonon nakamanginang itong-atongan ni parsaurat taon. Godang do na mabahe kita mabiar di ngulon. Banyak hal yang membuat kita takut. Bahkan molo ditelusuri, ahado na paling mabahe jol mabiar. Adong nabui mangalia pada buan namanginang. Apa kira-kira? Na paling dihabiari ka jolma. Dang mapogo sate. Alay hamate ado. Adong na sumabiar mate. Sudah mabiar ate. Ala memang songoni dan tidak kondisi daun nang dison. Aidang pasobo mudiriku di Banua Toru jaladang luasom munabadiami marnida habusukon. Karena yang paling ditakutkan manusia adalah kematian. Ai penuh misteri do. Bukan hanya persoalan di mana dan kapan, tapi setelahnya bagaimana dan habikiran ni jolmai. Hahomion ni debatado taringot tusi. Alai nang pesongoni idoko sidau tido di jolok kudo debatado di siamu kudang tagamon humor di tau. Ahape na naik kubolusi bahkan hamateani pe adang luason na audisi. Aiko merhangolua doa songoni bana. Ala memang Yesus na tersilang jala mati hehe doi bana. Dang diida habusuan ni pamata. Akan dibangkitkan kembali. Itu nak kaningan dini pungan namanya dang tagamon humor di tahu. Itu nak kaningan. Jadi nak kena surati syair nain wain. Ayo nado. Tung naso humor di tahu. Tung naso mabiarau. Aide batado hagogoku. Itu nak kaning ada. Jamitan na manguludoi. Asa HP di nguluon dang tagamon humor dit. Ay debata na gabi haporusan. Debata na gabi pangodian itong atongani nguluta. Bahkan kematian sekalipun na paling mabemabir sekalipun. Molonung nga HP debata dongan niba. Dang tagamon humor dit. Dang tagamon mabiar riba. Alatuk do debata laho paluaho kita sia kamateani sia dosai marhite haheheot tamusena. Ido nagabe silas ni roha di hita. Ido nagabe olop-olop di hita di minggu jubilate. Marolop-olop tu Jehovah ma sadok tanon. Buasay ko marolop-olop. Bahkan di topik ni minggu tapi idokon las rohaku jala marolop-olop suaraku. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorak. Kenapa? Karena keselamatan itu telah Tuhan persiapkan bagi kita. Tuhan telah berikan kepada kita lewat Yesus Kristus yang kita percaya. Ido benadung pasca masuk tu minggu kuasi mode geniti generasi yang baru. Nasai songon poso-poso di gobarhon nawasan di susu natama. Baru dungi diduti mamuse tu mingguta misericordias domini. Nagok asini rohani Jehovah do tanoon. Jalan waing masuk kita tumunggi jubilate nama rolopolop do sadok tanon alaniaha. Alani haluaunido. Ikon ido nagabe dasar dihita marolopolop marlas ni roha mamuji-muji debata. Alani haluaon na pinasahap nai tuhita salhuna. Karena keselamatan yang diberikan di dalam Kristus. Gabe tamama songone deni marpelosete puji ma debatain. Las jaraho mahita songone deni remaja na kaningani. Jalo mapaso-paso siya Tuhan. The Lord bless you. Gabe sada pangaripuna dihita na ikom marlas ni roha hape di minggu jubilation siala pabahena ni debata itong atongani ngulut taon. Nang peboy dohono nakamanginang rohita nuaing tuson daksian bohina minar sudiate adong donaing nadodok si taonon na adong donuaing nasay marpikiri apalagi orang tua na menanti hasil UTBK buah adong nuaingin na adong dosa ada pasti lulus do berhasil do atau mungkin sonari na di bagasan perawatan
Buado noeng sehat do. Adong do pikendalan noeng di pamatangon. Anang di pakapar kerijuan. Apalagi dampak niaka porang noengon ate. Macam na masa. Tetapi dalam semua apa yang menjadi pergumulan kehidupan kita, apa yang menjadi persoalan kehidupan kita, satu hal yang menguatkan kita lewat firman Tuhan dalam ibadah minggu ini, Tuhan setia terhadap kita. Mari mengingat seperti apa yang dikatakan epistel tadi. Parholong roha, pardenggan bahasa do Jehovah, roh di saleleng nilelengnya, kasih setia Tuhan sampai selama-lamanya. Penyertaan itu tidak akan pernah hilang. Dia selalu ada bersama-sama dengan kita. Apapun yang menjadi kondisi kehidupan kita. Maka mari membuka hati untuk melihat kebenaran bahwa Tuhan ada beserta dengan kita. Mari menjadi pribadi yang tangguh. Mari kita menjadi umat yang percaya kepada Kristus. Dengan pengharapan yang hidup. Dang tagamon humor di tita alani sudinai. Karena kita punya Tuhan yang selalu menyertai. Jala tabereng itong-atongan di pardalanan ni ngoluton sekalipun. Bahkan yang paling menakutkan kematian tadi. Itu tidak akan membuat kita merasa khawatir dan takut. Karena Tuhan akan membangkitkan kita bersama-sama dengan Dia. Keselamatan itu dianugerahkan kepada kita di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alani doa kamanginang iman nagabi ulop-ulop di hita. Iman nagabi mabahen lasni roha di hita. Tusima aka pamujiota lasni rohata ulop-ulopta tudebata. Alani padongan yon nay, pabahenan nay, haluaon na pinatupanay. Alani molosongon di epistel tay roh mahamutu adopan ni Jehovah inado. Maka kita semua diarahkan datang kepada Tuhan. Memohon berkat kepada Dia. Menerima berkat daripada Dia. Menyerahkan kehidupan kita kepada Dia. Dan menerima penyertaan, kelepasan, keselamatan yang daripada Tuhan. Senantiasa Tuhan yang menjadi sumber kekuatan, penghiburan, dan pengharapan bagi kita. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema deho aliamang pardenggan bahasa di hatam. Nang marsaringar di tonga-tonga nami di partikianon. Ganup hami di pargugu itu dimma laho makangulu katam. Alaragam doa kana masa di tonga-tonga ni pardalan di ngulu nami. Sipata akan awilala hami jalan opekiri hami. Dang tardo kami marhiti kanup akahata. Alay dia katangiang namin aku pasahatami itu adopanmu. Asiroham pargugui mahami salhuna. Dia kasudina masai taluk mahami totong. Marolopolop jala marlas ni roha tu adopanmu. Alahodo de bata nami. Na mangalehon hanguluan na manotong. Na mangalehon haluaw di hami. Terlemobi padonganion. Saleleng di pardalanan ning ulo nami di hasianganon. Maporus tuho mahami. Asa una kumor di tami. Asa muboy hubere kami sudi akapabena muna balgay. Gabe talupami mamujiho. Rohami tu adopanmu pasahatom moliate ne rohanami. Asa ganu pami ali Tuhan. Totong gabe sitidangi. Di sudi akapabenamu. Itong-atongan ni pardalanan ning ulo nami. Di partikianon hupasa tambe daging nang todi nami tuho. Nang sudeya ka keluarga nami. Nang ruas ni huriam. Nasorap doho tambe di partikianon. Saya sini rohamima. Napai huti hutame di tonga-tonga ni pardalanan ninggul nami. Ganup marsada-sada. Dia ka ruas ni huriam malemang pardenggan basa. Nama dailas ni roha di sudia ka pasupasum. Saya lampa tau madok moliat itu depanmu. Tarlumobi dia ka neng tabaku ka umur nagajang. Marhiti ka ulang tahun kelahiran nang ka pernikahan pe. Asa totong mawali Tuhan na masu-masu. Jala di sudei tau hame karuas ni huriam madok moliate. Nang dia karuas ni huriam pina di bagasan parsahiton. Dia ka pemulihan di partikianon. Ramoti mana sida. Pasu-pasu si panganon sinumon nang parubatan ng dalannya karuas ni huriami.
Samargogo na sida tumibu marhamalumon. Jala boy marpos ni rohamu saya totong manguduti kaulaon na sida. Tarlemo bimadi mana memang situa junjungan si rekar. Nangin angkistan pe boru si mamora. Song nindang di nyonya nenggolan boru si lalahi. Dohot akan aso haguara kami kanuk marsada-sada. Saya homale Tuhan na mangudion na sida. Nang di partikiano pe dia karuas ni huriam dia kana marsak pe saya homa na mangapuli. Dia kana galin saya homa nang naparguguihon na sida. Asa dihame pe na makirim dia lu setangyang nami sa lewon habang ito ni roha. Di anak dohot buru ni huriam pelang pardenggan basa. Na marsaka pa jongjong pardongat sa repeon. Ima dio si matupang dohot rut buru si mamora. Di na marsaka majala paso pardongat sa repeon di hari Sabtu 2 Mei. Nanang ron. Sehoma na mga leon na hipason. Na mga leon gajang ni umur. Huwali Tuhan na patuluson ulaw ni. Asa marsangap kuarmu. Jala gabi rumah tangga na baru. Na ubar tulong mo ni roham par rumah tangga na sida. Tutiki na mangihuton. Asir roham malemang pardenggan bahasa. Di bangso namin Indonesia pe. Humali Tuhan na majagay jalan na mga ramoti. Asa mardame sonak kami itong atongan ni bangso namin. Tarlumo binang di luat nami balik papanon. Di namulak pipeno kami siya bagas coromon. Asir roham say homa na madongan di pardalanan. Hipas sami sa hatu ganup aka inganan si tujuan nami be. Tubagas nami be ganup marsada-sada. Alea mang pardenggan bahasa di sudea kaulan program ni huriam. Nanang si patupaon ni huriamon. Di bagasan sa minggon nang tua katiki na mangihut. Homa na madongani, homa na patuluson. Marsangap maho itong-atongan ni huriamon. Mga sahon na nagmutuhan Jesus Kristus. Martangiha kami tuho. Amen. Tapasahat ma peliatan na paduahon huhut mahita marede.
Dung Jepang Yesus Tuhan Tedehon ayat sadap. Manolopo Lutong Diki Ayang Lito Bus Yesus Amusude Bingil Mai Sailas Rohan Umandohi Sonam De Bingil Dung Jepang Yesus Tuhan Ode nama kejadian Arban malas istirahat Sonam De Bingil Dung Jepang Yesus Tuhan Tatangya koma peleata. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo hararuan ni salhut sleho-leho na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Sejalo may gabab na husus di cholom. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mitong atongan ni Kuriam dohot iportibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana nilehon mi Todirohi pamataku Osanot kubuki Rodi saluhut ataku Ubasahan ibu nasausan Ale aman namin na di Banua Gijang. Say pinarbadiya magwarmo. Say Roma harajaon mo. Sesaat mo lumoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Amin.